Mejuah-juah, salam, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus. Tetap kita ermalem ate, sebab Dibata si sembah kita mereken tetap kesempaten man banta guna banci ngerembakken diri ku Ia, bage pe ngaloken pasu-pasuNa, rikut ras kebenaren kataNa guna sigeluhken i bas kegeluhenta. E maka, amin gia lit denga pergumulenta pandemi COVID-19, la banci kita jumpa pulung pedempak ayo, tapi ukur ras pusuhta si ersada guna kemulian gelarNa, tentu la ngkurangi kualitas penembahenta man Dibata rikut ku mpermuliaken Ia. E maka, silakoken perpulungen jabu-jabunta sekalenda. Sibenaken dage, rende kita i bas ende-endenta nomor 308, 308 ayat 1 dua kali kari siendeken. 308 ayat 1 dua kali siendeken. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam Dibata Bapa si ni Surga, si tetap jujurken keleng ate man kami, si erbansa i tengah erbage-bage perbeben kami, termasuk pandemi COVID-19, si erbahanca la kami banci jumpa pulung pedempak ayo, tapi la banci ngabat ngolangi kami guna jumpa ras Kam, Tuhan. Sebab Kam jine mereken kesempaten ndai man kami. Amin gia kami pedauh-dauh ingan kundul, tapi seh kap mata under-underken ku pusuh kami. Pusuh ras ukur kami ersada mpermuliaken Kam, ras i bas keterinen ate ngejapken pasu-pasuNdu, bage pe ndatken kebenaren kataNdu guna igeluhken kami i bas kegeluhen enda. E maka banci kami erpulung jabu-jabu sekalenda, Bapa si ni Surga. Toto kami ku adep-adepenNdu, gelah i bas kami ngorati kataNdu si jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami. KesahNdu si Badia si nampati kami, gelah ngasup kami ngidahsa, ngalokensa namaken ku pusuh, ras makekensa i bas peralinen kegeluhen enda. Seh maka erbage-bage kecibal pe, tetap kami ermalem ate, sebab lit Kam Dibata si ngkelini kami tetap rasa lalap, seh rasa lalap. Mari pedauh Kam pe perukurken kami si labo ngena ateNdu, ras kerina si nganggu kami. Bereken dage kebenaren kataNdu man kami, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikensa. I bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami, reh kami ertoto ku adep-adepenNdu si badia. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda ibuat i bas dua nats, e me Matius 27 ayat 3 seh 4 ras Jeremia 29 ayat 11. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah sioge bahanta enda. Matius 27 ayat 3 seh 4 ras Jeremia 29 ayat 11. Matius 27 ayat 3 seh 4, mari sibegiken, bagenda kap isuratken. Ngidah Jesus ibaba ku pengadilen, erkadiolah Judas. Jenari iulihkenna duit pirak si 30 e man imam-imam si mbelin ras pemimpin-pemimpin kalak Jahudi. Nina Judas, "Aku enggo erdosa, sebab kududurken kalak si la ersalah guna ibunuh." Ngaloi imam-imam si mbelin ras pemimpin e, "Kerna si e la urusen kami, ena urusenndu." Enda me kata ndai isambungken kami ku ayat 5. Ibenterken Judas duit e ku bas Rumah Pertoton, jenari lawes ia ndelis. Jadi seh ayat 5 sioge Matius 27 ayat 3, anang gia bas bimbingenta isuratken seh ayat 4. Sada nari Jeremia 29 ayat 11. Jeremia 29 ayat 11, mari siperdiateken, nina bagenda, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam. E me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu." Enda me kata ndai. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Oratenta i bas perpulungen jabu-jabu sekali enda isehken man banta dalam rangka nginget wari pencegahen ngolangi munuh bana, hari pencegahan bunuh diri, wari ngolangi munuh bana dalam rangka si e. Jadi, adi secara sepintas, lalu sederhana saja, kasat mata sinen, engkai kin maka jelma munuh bana? Kai kin maka jelma munuh bana? Adi secara fakta realita sidah maka, ya, adi anakta si ngena perana, itah putus nina, la terus, maun-maun dalan-dalanna. Ntah pe mela kerna sada hal, juru kel akapna. Nah, maka idalanna. Lit ka orang tua pe banci kam. Engkai e, ban pinakit si mengkelek kal ngemusi akapna, lit ka nge jelma munuh bana. Ntah pe gagal i bas usaha. Bage pe igejapken lit utang lanai tergalari, umpamana. Erbage-bage si idah kecibal si narapken kalak jelma banci nggit munuh bana, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Saja ngenca, adi secara pemahaman Kata Dibata, mungkin satu keadaan yang tidak mampu melihat Tuhan berkarya bisa jauh lebih baik i bas kegeluhen si la bagi ukurta e, mungkin si banci sikalimatken, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Cara kalak munuh bana erbage-bage. Lit deba adi nai terkenal ndelis minem endrin. Adi terakhir enda, kalak-kalak si populer pe misalna, dabuhkenna bana tingkat 17 nari ku teruh, mate. Jadi, erbage dalan, deba, ia, tamakenna ku takal kereta api ah. Bage ma, bage kin. Dah ja motor meter, tamana dirina ku tengah e. Nusahi ka pe man kalak si tadingkenna e yang isura-sura munuh bana, ma bage kin enda. Jadi, adi cara-carana. Jadi, kerna si me oratenta sekalenda ngerana man banta. Si pasti, gerejanta enggo menyikapi bahwa dahin munuh bana adalah suatu yang tidak bisa ditoleransi. E maka secara penggembalaan, gerejanta la ngeliturgiken jenazah kalak si mate munuh bana. Ya, kecuali diterbuktiken dokter, ia dalam keadaan berpikiran tidak normal, uga ka kin normal ka pe, tapi bage me gerejanta menyikapisa, maka si pasti dalam bentuk penggembalaan gerejanta tidak akan melayani ibadah penguburan orang yang bunuh diri. Ngatakensa maka labo toleransi bunuh bana, teman-teman kerinana. E maka, kuga banci kita terhindar i bas perukuren si begi e? Tentu banci sigargari rikutken Pustaka Si Badia. Erlajar kita ku bas sekalak lebe si munuh bana, e me Judas. Jadi, uga turi-turin kerna Judas si ndayaken Tuhan Yesus, di antara 12 murid, ia me si turah ukurna guna erpekat ras kalak si igelari, katakenlah, musuh Tuhan Yesus. Ndayakensa alu mereken kode. Ciuman hianat ka e, maka kin e si ilakoken Judas, ras ngaloken duit 30 keping perak. Ge kira-kira, oh, ge kin. Jadi, la tergambarken kita terdauhen uga suasana Judas, tapi e me ndube salah sada bagin si erbansa ia nggit ndayaken Tuhan Yesus. Tentu perukuren si e labo bas Dibata nari reh, ma ge kin? Pasti i bas dirina nari. Pasti i bas perukurenna nari nge sumberna, labo bas Dibata nari, ma ge kin? Erseberangen nge ras perukuren si lit bas Dibata. Jadi, enda me bage kin, adi ndai sinenken piga-piga ndai dalan-dalan kalak munuh bana ndai, misalna, bagi anakta si munuh perana putus cinta. Engkai e? Mungkin banci erlajar kita ku bas Judas bahwa perukuren si ibabana menaken kin erteman-teman pe perukuren si labo sitik pe erpersukuten man Dibata. Kira-kira bage kin. E lebe soal bena-benana. Usaha ndai misalna, gagal usaha. Jangan-jangan i bas menakensa pe labo kita ersukuten ras bere kesempaten man Dibata menyatakan kehendaknya, ukurta si baba, perukurenta tuhu-tuhu si menaisa. Bas usaha ndai misalna. Bage pe bas perjabun, perukurenta si baba, seh maka banci turah perubaten mekelek, e maka salah sada ntah pe duana banci ka munuh bana. Bage pe keadaan-keadaan yang lain. Nah, pernah ka sibegi berita pe, ma ge kin enda, maka pernah nden bas lanai terbeda saman anakna la lit kai pe, racunina lebe anakna ndai, maka inumna ka racun ndai. Tentuna perukuren e kerina labo reh i bas Dibata nari, lebe sada ma ge kin. Judas bage me. Janah tentu siangkai ras banci kal sialoken maka segala bentuk perukuren si labo rehna i bas Dibata nari, maba si nangkel kin nge i bas kegeluhen enda. Judas pe bage me ge kin enda. Erdalan nge ukurna ndai alu kode ciuman hianat si ilakokenna man Jesus, e maka tangkap kalak ndai, alokenna nge 30 keping perak ndai, alokenna, ge kin. Jadi proses si jadi bas dirina. E maka isingetken ndai, maka ngidah Jesus ibaba ku pengadilen, erkadiola Judas. Erkadiola di sini hal yang baik. Tapi berbeda, penyesalan Judas adalah penyesalan awal kebinasaan dinyatakan i bas geluhna. Oratna, penyesalan biasana adalah awal dari kebaikan yang akan dilakukan berikutnya. Lit ka piga si menyesal e, dua saja di antara murid Jesus si angkat, Judas erkadiola, Petrus pe erkadiola mersoken Jesus, tapi ulihna, di telu kali ni kupersoken, telu kali ka ia ngueken persuruhen Tuhan Yesus. Bahkan alu kata-kata seh, "Beluh kam, kam ngenen pusuh perukuren," nina Petrus, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, maka Penyesalan Judas adalah penyesalan yang mentok dan tidak ada perbaikan lagi i bas kegeluhenna, sebab ulihkenna duit keping perak ndai labo surung nikmatina pe. Jadi mungkin i bas proses e erkadiola ia ngidahsa ulih kesalahenna, ulih kesalahenna ndai, erbansa Jesus si la ersalah ndai ibaba ku pengadilen. Jadi, enda ngoge-ngoge ukur nge kita rikutken cibal e megiken. Mungkin dia bermain-main dengan pikirannya. Ya, lawan Jesus nge kari, lo mate kari Jesus e, duit keping perak enda enggo kualoken tah bage perukurenna. Nah, tapi si kerina tentu pasti la bermula i bas Dibata nari, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Pasti itu bukan bersumber dari Allah, oke, kin. Mungkin dia erpengakap-pengakap, adi Jesus labo banci terbunuh. Padahal Jesus sendiri pe enggo ngatakenca man bana, oke, kin. Bage ma. Maka bergejolak bas ukurna ngidah surung kap mate, lit rasa keberdosaan, menyesal, tapi bukan pertobatan, tapi justru mengakhiri penyesalan itu dengan caranya sendiri ka. Kai e, ndelis ia. Jadi enda jadi catatenta kerna Judas senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bas Bimbingen, lit piga-piga ka tole tokoh iangkatken si munuh bana ia, Raja Saul nina, erdandanken talu i bas perang si mesangat, gelah ibunuh pengawalna, la gia ia kal munuhsa man bana, tapi pemindonna e munuh bana ka nge situhuna, oke kin, juru kemalun. Kenapa ini? Saul juga adalah orang yang si ikataken maka Kesah Tuhan enggo ibuat bas ia nari. Enggo iurapi Daud penggantina, oke kin. Maka sempat ka nge ia ertendung pe, gurusi baso. Perang ndai talu juru kal la ia ngasup ngaloken kinitalunna. Maka suruhna pengawalna munuh ia. Simson, Simson Delila, megiken, perbulangen Delila. Simson, si megegeh luar biasa. Terakhir munuh bana. Alu cataten, lanai bo banci erpengidah pe, erkadiola ia, ipindona gelah pulihken Dibata gegehna sekenar lah gia, dalam rangka balas dendam, e maka tiang inganna itambatken i je i uru-uru kalak ndai, isentapkenna runtuh nterem kalak mate. Simson pe bage nge. Lit piga nari icatatken Abimeleh, Ahitopel, bage pe termasuk Judas i bas ogenta ndai. Alu bage, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kerina si idah kita si bunuh diri e adalah dalam tanda petik orang yang menyebut dirinya gagal. Gagal i bas kegeluhenna, la ngasup ngaloken kegagalenna, ernalem ia man dirina, e maka la ngasup ngaloken juru kemalun kegagalenna, munuh bana ia. Jadi, situhuna adi sigargari terdauhen, maka bunuh diri e situhuna adalah orang yang tidak mengakui kewibawaan Dibata atas hidupnya. Engkai e, situhuna Dibata si mada geluh, bage kin? Engkai maka kita si berinisiatif mengakhirisa, sada. Berikutna, tuhu-tuhu la tek man Dibata. Kata Dibata nggo suruh sioge, maka Dibata ngasup ndahiken si mehuli i bas si gugapana pe. E maka bas kalak Kristen, gagal itu bukan akhir segalanya. Kalaupun boleh disebut gagal itu hanya sukses yang tertunda. Gagal itu adalah langkah awal untuk melangkah ke yang lebih tepat bagi si suraken Dibata. Bage nge, bage kin. Ya, maka kalak Kristen oratna la lit si munuh bana. Em ndai tangkas kal man banta ikataken Nabi Jeremia man kalak Israel, ise Dibata bicara gia kalak Israel ngenanami kiniseran, ngenanami erbage-bage kegagalan bagi perukurenna, gejapna nan itadingken Dibata, tapi inilah statement, kalimat si reh i bas Dibata nari kelang-kelangken Nabi Jeremia. Kai nina Jeremia 29 ayat 11? "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam." E lebe, e lebe. "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam." Jadi, labo kita ngasup ngantusisa alu serta dengan sempurna apa yang menjadi rancangan Allah dalam kehidupan kita. Jadi, tidak ada alasan untuk mengakhiri bagaimanapun keberadaan senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tidak ada alasan untuk mengakhiri. Engkai? Dibata ngenca metehsa apa rancangan-rancangan yang indah yang Dia sediakan bagi kita. Bage kepeken. Kalimat enda. "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam." Terangkenna nge sura-surana e, e me gelah kam senang labo cilaka. Bukan rancangan celaka, tapi justru rancangan keindahan, rancangan bahagia, rancangan keselamatan. Itu yang Tuhan rancang-rancang dalam hidup, bukan rancangan celaka. Kata si e man jemaken i bas geluh enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Terdauhen ikataken maka, "RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu." Artinya Tuhan menjanjikan di depan yang baik. Jadi bagaimanapun bentuk kegagalan hari ini, bagaimanapun mentoknya hari ini, Tuhan masih buka peluang untuk melihat hari esok si lebih mehuli, rancangannya lebih indah, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ya, maka sekali nari, tak ada alasan untuk mengakhiri hidup, bunuh diri ya. Ya, enda persinget kuakap nge ngenca man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi e me, jadi, adi siukur-ukuri terdauhen, adi nggeluh kita rembak ras Dibata, sieteh maka keleng ateNa nge si erbahanca kita ngaloken kerina dampar, termasuk kegeluhenta, ras je me cidahken Dibata keleng ateNa, kesetianNa, i bas Ia negu-negu kita, teologia Perjanjian Lama mage kin enda, sada tanNa bas kurungta, sada tanNa negu tanta, bagaikan orang dipapah ndalani kegeluhen, bage situhuna senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, segala bentuk kegeluhen, dampar kegeluhen si dalani kita, si tetap i je Dibata naruhken kita. E maka, kegagalan sekalipun, jangan-jangan justru itu adalah cara Allah untuk membimbing kita ku bas yang tepat sesuai rancangannya tadi. Bage kira-kira senina ras turang. Adi kita rembak ras Dibata, maka kerembakenta ras Dibata, tek kita keleng ateNa la erleka i bas si kuga pana pe i bas kegeluhen enda. Endalah pandemi COVID-19 enda misalna, mage kin. Me sinanggel kal man banta kerina raduken jelma belang-belang doni enda pe kerina, mage kin. Apakah e sitangkap la keleng ate Tuhan? La banci bage, kepeken. Harus sigargari kai sura-surandu, Tuhan. I bas ialoken kami perbeben enda, ge kira-kira, ge kin. Jadi, i bas begini e, tentu pergumulan ndai la erbahanca gendek ukurta. Piah, ya, labo lit jadi mage kin, ban biarta, ya, di awal-awal nai, kam ke di COVID kencang mate, nge langsung taruhken ku kuburna, la lit ise pe je mage kin, ban biarta bage misalna, kam banci ka, adi munuh bana lah kari, lit denga lah kari si naruhkenca ateta, pikiran pendek mage kin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sekali nari lumbaken man banta, kerembakenta ras Dibata, situhuna, erbahanca reh turahna pemahanna keleng ate Dibata, kesetianNa, penegu-neguNa, ras bagi si ingetken ndai, rancangan yang sempurna bas kegeluhenta enda lit bas tan Dibata, labo kita. Semehuli-mehuli si banci sirancang geluh enda, labo banci ulin e asa rancangan yang Tuhan sediakan i bas kegeluhenta. Jadi, e sebabna maka kegagalan, mentok, tondel, ras kai kerina keadaanta enda, la naruhken kita bene ukur ras ersura-sura guna ndungi kegeluhen enda. Nah, soal si e Dibatalah si berwibawa, Ia si berkuasa, senina ras turang. E maka, labo man peturah-turah nuku tek aku labo, tapi sekalenda oratenta, gelah ola kal sempat singgah pe bas ukurta. Tapi kuakap terdauhen asa si e sitik, munuh bana kal labo, tapi maun-maun bentuk la ngkelengi dirinta pe mungkin banci ka nge siterjemahken bagian dari munuh bana, la seh mate kal, atau melaun maka mate. Gagal kita perbapan misalna, kaban gagal buang suntuk, minem-minem, seh mabuk, mau lari dari realita, kenyataan, ya kin. Ceda, meseng paru-paru ah, pudas barai, dungna keri mate kang. PKE mau ge kang. Ngisap berlebihan, maun-maun kita perbapan si pengisap sanga stres e, dengan normal-normal banci tah lima batang sada wari. Sanga stres e banci lima bungkus keri sada wari. Lanai perlu colok sekali saja yang coloki terus bersambung gitu, bas stres. Oke, oke. Atau erbage-bage cara si cidahken la ngergai kehidupan, pe kuakap perlu ilumbaken man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, gelah la gia konkret mengakhiri hidup, tapi pe justru ketidakmampuanta menerima realita, si erbansa kita mau lari dari kenyataan, caranta lari dari kenyataan ndai justru niksa daging kula tinepa Dibata enda, si tuhuna mangkali si teng e rumah pertoton kesah. Ya, tentuna e pe perlu kita ipersingeti senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka Dibata nge si mereken kegeluhen. Dibata ka nge si mereken rancangen si mehuli bas kegeluhenta. Dibata ka nge si meteh perdalinenta kerinana. Alu bage, berelah Dibata berkarya i bas si kugapana pe. Ndigan pe ola si lebe Dibata, tapi tetaplah ersukuten man Dibata. Alu bage, tek kita, ngasup kita ngaloken kerina keadaan, nungkun man Dibata, tegu-teguna kita, seh paksana, banci kita ersurak muji pebelingken gelarNa, sebab si dat, oh, enda kepe sura-sura Tuhan i bas kegagalen kami ndai. Salah sada contoh kin sederhana kal, lit nai anggota perpulungenta nge, malah kemahen Tuhan nge, i Gugung, teman kami meriah, la gia gelari kami gelarna nge kin. Erbuah rimona, bue, serentak. Adi kira-kira mungkin, ya, mendekati 100 ton. Kisaran 100 ton banci rimona ku tiga. Reh baho. Enggo ndai ersura-sura lelang, kurang erga iakap, la surung. Ersura-sura lelang, kurang erga iakap, la surung. Bage, bage kin. Nimai surung ndai, reh baho. Sosona, kena baho ndai kepeken, ceda rimona gede teruh. Manai terdayaken pe. Ndelem, ndele kel ate, termasuk. Tapi kai si jadi? Labo akhir hidupna, tapi ras-ras kami saling menyemangati. Rimonta pe sitik sanga sendali ka nge kena baho, ras-ras saling menyemangati, ertoto, kai si jadi? Kepeken, ulih isoso baho ndai, bergeser musim panenna rimo ndai. Adi ndai surung min ndai si 100 ton ndai, sanga si ndai kali 1000 ngenca sanga si ndai. Si marenda erga 3000 pe rimo enggo mi meherga. Sanga si ndai, 1000 me nge ngenca, bicara surung pe, e kap maka lalap kurang erga, kurang erga la surung, kali 1000 ngenca rupiah per kilo. Soso baho si ndai, naktak buahna ndai, reh pucukna, babana bungana. Mutik galang buah si ndai, bergeser musimna, rimo kalak, musim kerina, ia langa seh, Jenari enggo keri rimau kalak ka kerina, ula ka sihubungken sekalak, tapi ngerana kita soal rimau sekalak teman Tuhan ndai, bage kin ya. Bergeser musim ndai, akhirnya jarang denga sanga si ndai rega rimau 4.000. Akhirnya panen berikutnya 4.000. Lang cara panen si ndai pe kari 1.000 ka nge, panen berikutna pe bage-bage ka nge ngenca. Padahal kepeken berikutna kali 4.000, enggo empat kali lipat. Adi si ndai me dua ngenca ndai, kepeken bage Dibata ngelipat gandaken peranin ndai. Adi normal me ndai, panen si enda pe kali 1.000, panen berikut 1.000. Tapi kai si jadi? Panen si enda la surung, tapi panen berikutna kali empatken Dibata. Luar biasa cara Dibata ngantusisa. E maka, kai gia si nanggelta, tetaplah bereken Dibata erdahin bas kegeluhenta. Ola kal munuh bana, ola kal sicadai kegeluhenta. Pindo man Dibata gegeh, gelah tangkas pengarapenta ras si ngkai sura-sura Dibata. Amin. Bas bimbingenta isuruh kita kentisik kal bersharing, berbagi pengalaman geluh. Jadi, la gia kita jumpa penempa ayo banci enda sitamaken ku bas WA grupta. Adi sibandingken ku bas pengalaman geluhta ntah pe pengejapenta sedekah enda, kai nge siakapndu ertina Jeremia 29 ayat 11 ndai? "Aku nge meteh sura-surangku," nina. "Sura-surangku e me gelah kam senang labo cilaka," nina. "Bereken pengarapen," nina man Dibata. Uga nge pengejapenta enda, cubaken berbagi kita. Sipeduaken, kai dage si arus silakoken ras jadi kelementa, gelah ula min sempet gendek ukurta, tupung lit perbebenta. Em ndai bahasanta, cubaken alu bahasanta sibagi man teman-temanta, Dibata masu-masu kita kerina. Bujur, toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu sialoken kami, ngingetken kami maka Kam kepe Dibata si meteh kegeluhen kami enda, si meteh sura-suraNdu si mehuli nandangi kami, ras labo lit kepe rancangen cilaka, tapi i bas kerinana Kam erdahin guna kin kami. E maka la kal oratna kami la ngergaken kegeluhen si ibereken Kam, tapi tetap ersukuten kami guna kemulian gelarNdu, la banci lang nanami kiniulinNdu i bas kegeluhen enda. KesahNdu si Badia mpangsu kami geluhken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Ikutken semalna senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas kita erpulung jabu-jabu, sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas Endenta nomor 282. 282, siendeken ayat 1. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kal ateNdu aku, sintar kap ngarutu bang, lias ateNdu lanai terbilang, kupuji Kam tep-tep wari. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpujilah Kam, Dibata si mereken kegeluhen man kami, dingen si ngaturken kerina perdalan geluh kami, naruhken ku bas keterkelinen si enggo isikapken Kam man kami pe. Kesangapen nggeluh lit man kalak si nggeluh erkemalangen man baNdu. Malem ate kami, Bapa, bas paksa enda kami banci erpulung jabu-jabu. Anem gia lit perbeben kami, e ncidahkensa maka Kam erdahin guna kin kami i bas kerina paksa-paksa. Em sebabna, Bapa, alu kepentaren si ras Kam nari pe, ngasup kami nerusi kegeluhen kami ras ndahiken dahin kami. La kepe kami kekurangen iban Kam. Lit saja dalanna kami tetap ngataken bujur man baNdu. Paksa enda kami ndatken kesempaten bereken persembahen guna kemulian gelarNdu ras guna necarken keleng ateNdu dahin-dahin diakonia tengah-tengah perpulungenNdu. Pasu-pasu Kam Bapa, geluh pendahin usaha ras kerina dampar kegeluhen kami. Tegu-tegu kami bas ndalankenca, gelah ula perukuren kami, pejangjang kami, tapi ikutken kami peratenNdu i bas kegeluhen enda. Dahikenca pe enggo malem ate kami, petangkasNdu ulihna, ersimparna i bas kami bas keriahen. Erbeluhna ngataken bujur labo saja arah duit, arah kerina dampar kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam, kerna kerina rarasenNdu, gelah tetap nggeluh erpengarapen man baNdu. Seh maka la lit keadaan si erbansa bene pengarapen. Totoken kami pe, gelah erbage-bage kecibal kegeluhen enda subuk la bagi ukur, termasuk si bagi ukur kami pe. I babo si e lit nge Kam Dibata si ngaturken si terulin asa perukuren kami pe. Bapa, pepanken e ku bas pusuh kami kerina ras anak-anakNdu belang-belang doni enda. Gelah urak beligan kalak si la ngergaken kegeluhen, ape denga seh ku bas perbahanen munuh bana. Bapa si ni Surga, resen kami ku bas tanNdu. E maka i bas perbeben-perbeben kami genduari enda pe, tetap jujurken kepentaren man rarasenNdu kerinana. Gelah tanggung jawab ras kai si man lakonkenlah lakon kami. Seumpama ndalanken protokol kesehatan alu mehuli, disiplin. Bage pe mendukung program vaksinasi, gelah alu bage nangtang bas perbeben nari. Bapa si ni Surga, bage me i bas keadaan-keadaan si deban pe, ajari kami guna peturah semangat, peturah pengarapen katawari paksa pe. Ndesen kami ku bas tanNdu. Totoken kami, Tuhan, kerna teman kami si bas pemulihen kesehatan pe. E pe ula kal sempat bene pengarapenna. Pepakui Kam kiniteken pengarapenna, semangat ia ndalanken kerembaken ras Kam. Jenari pasu-pasu Kam pe tambar tindaken perawaten vitamin ras bage-bage si isehken man bana. Tek kami, Bapa, erlekap pinakit bas dagingna, sehat mejuah-juah ia. Bapa, raduken keluarga pe pasu-pasu Kam. Meriah ate kami perpulungen jabu-jabu kami enda, tedeh ate kami perpulungen jabu-jabu berikut pe banci erdalan mehuli muat bagin kami. Anak gia la terligen matandu ketedehen ate kami banci pulung ras-ras. Tek kami bereken Kam paksa e man kami, Tuhan. Kerina dampar kegeluhen ndesen kami ku bas tanNdu saja. Enda me dage pingko-pingko kami, enda pertoton ras persembahen kami. Sisehken kami ku Kam i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami mari ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekan-ndekanna. Amin. Juah-juah man banta, salom, salam sehat. Perpulungen jabu-jabunta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta berikutna. Tentu Dibata tetap masu-masu ras jayam kita kerina. Semangat, salam sehat man banta kerina. Bujur.